Kopi achu kaphur si yo longtha. Bon bo chelang lok lo yo. Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Neli sitame mesen lang, pini akimi vlogs along nanglitum kadokave aphan sitame welcome lo, tangte vlogs le pangcheng ponlonang. Alam abangke non neli hong dam pen non si nangkele lang. Pini ke Sunday amatsi arlo si neli nahok ta damde, hem alongsi do, anke non arni kangsam mate non ajo pensi neli vlogs abang start ponlo, tangte nanglangdun-ik bomnon. Haricha, nang vangtha. Pi ha? Ice cream milky break. Nang ice cream cho kangtung pute, ice cream nangvanpilo nangphan. Lamai nangchoche bo. La ice cream lo de. Lake chaat. Ha? Chaat, chaat. Hula pidi tahan lo thubon ma. Labang ke chaat lo jo, chaat. Oh, sangpi ho. Ladak pen one plate chen pon. One plate dak dui plate lo, two plate lo do. La hon chu la chen pon. Halang la kali. La. Ibu me gun ima sang phalak le bon ta. Bang ke nong veki tunji han lo bon, hanserong, alu, anke labang ke ingki ok. Nang ma tunji? Oh. Ke la alu. Pia chicha? Oh, yo, yo clear bon ho. Thank you. Basang pia chu kaphur si yo longtha. Aphrang cholong lo ma nang lason ha? Lason ha? Nang nang sari han cholong lo. Oh. Ice cream. Chui ma chuche na? Chui. Khabo? Cholo ma chicha? Chomesen ma? Pu ke ha? Cholo, ice cream. Hala ice box alo tap sore de sangpi. Oh. Oh, chuno ingki. Bon bo chelang lok lo yo. Pito thek tang lo de. Thur tha chicha, thur tha chicha. Lo chelang ma? Pi subject lo chelang ke? Ha? Pi subject lo chicha, sang la, pini chelang ke. Pi subject ha? Pi subject ha? Pi ha chelang ke? Lo chelang yo. Clear bon lo chelang, nanglitum kadokave ta theklonglo di. Pilo? Nang nang si nang chang nang ni. Nang nelo? Nang mama dono chiyang. Ha, nang lo. Kalang ma. Ton te hen se. An chitam lang de. An chupo non bang ke. Jo la ni plate lo. Pi an chune. Ni la alu bi pilan tu. Oh. Ke gorom ong hong si mek jangpo pulo ya sangpi thik bomlo. Pia sangpi nangpu? Kali ni kita itu na. Chicha na malong lo bedun po? Pi ha, pudang lang tha. Malong ha? Nang lo. Oh. Ora kachipi ma oi nangtum ke. Oh, clear bon, lo chelang nang et pen non ere kachipi lo. Oh. Amo lo chelang ke pi subject lo? Pi subject ama? Clear bon na pi subject lo, lo chelang amo pudang lang tha. Ha, pi subject lo, lo chelang. Kameki subject si lo chelang netum da yo meki jang adim. Chichar mejang lo yo. Hello everyone. Pini ke ada anerlo pen vlog send ponpedetlo, kecheng ahut nangthan ke di, non arni kangsam kopi pisi klem ma la-an avelo, asap ovetlo pini a-vlogs along bang ke. Lasi non bang ke mek jangpo pulo yo, apor ta dohoilo, ko-an lo apor, 11:24 PM etlo jo, it's already 11:24 PM. La fan ase theo amat mese ta clear oidet tahai, choklo. Lasi nelitum sitame mek jangpo, video ta dak-an si pajutkokpo pulo, lasi mo akaprek akimi video along le chetong thunang, jo nong ave ke Girbon, sangpi, chichar ta dak si mek nangjang dun ni. Lalo, till then, good night.